Sisamanngornermi novembarip pingajuaniit sapaat novembarip arferngat ilanngullugu Nuummi Inussivimmi Faxe Kondi Cup ukiut 25-nngortorsiorluni ingerlanneqarpoq. Klubbit sisamat peqataapput ukuusut: Række A-ni GSS, Nuuk aammalu SAK Sisimiuneersut. Taavalu række B-ni GSS hold 2-t, Motionistit aammalu Talentholdit. Unammisaqattaarnerniilli inernerit tikitsinnagit apeqqutit assigiinngitsut paasiniaqqaalaarallissavagut. Ja, tassa taamanikkut nunani allani unammisartut angut kisimi aallunneqaramik kattuffimminngaanniit. Taava arnani landsholdeqarnani, inuusuttunili aamma landsholdeqarnani taamanikkut. Taava arnani sungiusaasut taamanikkut isumaqatigiissimapput arnat siuarsarniarlugit. Faxe Cupimi turneringimi aallartitsiniarlutik. Taava GSS taamanikkut sponsorerigamik Faxe. Iluatsillugu aperisimavarput hovedsponsoriurusunnersoq, taamaasilluni piviusunngorluni aamma. Tassa arnat siuarsarniarlugu ukiumi ataasiaani GM-ertarneq amigarami. Arnat kajumissaarniarlugu siumut qilanaartuuteqarniassammata sungiusarneq aallartiaartarniassammatigut. Taava Faxe Kondi Cup ingerlavoq suli. Tassa taanna siunertaasoq assut kusanarpoq. Aamma eqqarsaatigalugu tassa ukiut 25-ssaa unittuunngivilluni ukiut tamaviisa ingerlanneqartoq taanna nersualaagassaapput, aamma aaqqissuisut nersualaarlugit kisianni aamma peqataarusuttartut aamma tassa tassani assut alutornartarluni nuannequtaasarpoq. Kisianni tassa arnat siuarsarniarlugit, assannik arsarnerat siuarsarniarlugu taanna siunertarisaat assut kusanarpoq. Aamma taanna takusinnaavarput ullutsinni massakkut 2016-inngornerani ukua Niviaaluit eqqarsaatigissagaanni Talentholdi massakkut aamma peqataasut tassani aamma takussutissaaginnaavoq aamma tassa iluaqutaasoq aamma inuusunnerumaanut. Tassa Faxe Cuppi, Faxe Kondi Cuppi pingaaruteqartumik arnat tungaatigut inissisimagut Kalaallit Nunaanni. Tassa ineriartornera, håndboldi arnat tungaatigut ineriartornera pitsaanerusumik ingerlatippaa aamma unammisinnaaneq taanna assut pingaaruteqarami. GM-i maannakkumut isigissagaanni GM naammannginnami, taamaattumik sæson aallarteqqammersoq, Faxe Cup inissisimanera assut ajunngitsumik taanna ineriartortitsinermut peqataavoq. Tassa paasisara malillugu aamma Nuummiut Sisimiormiulluunerupput ilaasartut massakkut ilaa. Kisianni taamani aallarteqqaaramili taamaattuaannarsimavoq imaluunniit aamma allat. Naamik, siornatigut tassa I-69 K-33-kkut Nattoralikkut Maniitsormiut Kaassassukkukkut. Tamakkorpassuit peqataasarnikuupput kisianni holdi ilaat tassa I-69 soorlu arnartaarunikuupput, K-33 naluara aamma massakkut qanoq ingerlanersoq. Kisianni tassa ukioq manna aamma Nattoralik soqutiginninnikuugaluarpoq nunatsinneersuni. Taava aamma nunani allani qaaqqusisarnikuuvugut siornatigut aamma peqataatitaqartarnikuulluta Danmarkimiillu Islandiminngaanniillu. Aamma taakku iluaqutaasarnikooqaat, kisianni ukioq manna tassa ajoraluartumik iluatsinngitsooratsigu. NÛK isertitaqartillugu isertitsisuuvoq nummer 11, Marianne Arendt, isertitaasa siulleq. Utoqqatserpunga aappassaa. Isertitsisuuvoq nummer 10, Ulla Lynge, isertitaasa aqqumilissaaq. arsartartut kajumissusermik peqalertarput. Kisiannimi soorunami nunatsinni arnat tamarmik ilaa sinerissamiit siuarsarusukkaluaqigatsigit. Ajoraluartumik tassa assigiinngitsunik peqquteqarlutik soorlu sungiusaasussaaleqineq ilinniarsimasunut amigaataanermik. Taava taakku pingaarnerpaajugunarpoq, taava aamma sinerissami timersortarfinni amigaateqartut arlaannik nalunnginnatsigit. Aamma taakku akunnattooqutaasarlutik. Taavalu meeqqanik sungiusaasut taakkua aamma amigaataasorujorujussuullutik. Tassa assigiinngitsunik peqquteqarluni ineriartorneq kissaatigisatsinni annikinnerusutut uanga isigivara, kisianni arsartartut ataasiakkaat amerlasuut mikisunnguullutillu aallartinnikut taakkununnga iluaqutaarujorujussuartut nalilersinnaavara. Immaqa immikkut taasariaqarpoq GSS taakku siuarsimanerujussuupput ilaminninngaanniit. Taavalu aamma kisianni ukioq manna uggornarpoq holdit peqataasussat ikinneri avataaninngaanniit, soorlu Nuumminngaanniit holdit marluk peqataapput taavalu Sisimiuninngaanniit holdi ataaseq. Tassani ukiut kingullerni ikilinerat assut uggornarpoq, sooq pinerpoq, immaqa angalanerit akisunerit peqqutaanerput naluara, kisianni uggornarpoq taannartaa avataaninngaanniit peqataasut ikilisimaneri. Siullermik oqaatigerusuppara, ukioq manna allaanerulaartoq uannut, siullermeertumik ukiuni kingullerni sungiusaasoreerlunga isiginnaartutut inissisimagama. Ukiorpassuarni GSS arnat sungiusarnikuullugit maannakkut arsartut peqataasut tamarmik nalilertussaallugit nunanut allanut unammisartussatut piukkussanut ujarliillugit, taanna allaaneruvoq. Kisianni aamma nuannarivara aamma nuanneqaaq arsartut taama malernaaffigisinnaallugit. Vi har en samling om året. Vi har lige haft Ukiumut ataasiarluta naapittarpugut. Qanittumi U42-mi naapisimaaqqammerpugut. Tassani sinerissamiit arsartartut 20-t kateriitsippagut, samminerullugulu sungiusartarnissamut isiginnittariaasiat. Tassa talentholdeqarnerup siunertarimmagu sungiusarluartarnissaq qasujaatsuunissarlu. Tassa angorusupparput uku niviaaluit assammik arsartartuittut inooriaaseqalernissaat. Kateriinnitsinni aamma soorunami qasujaallisarpagut sungiusarlugillu. Maannalu aamma Faxe Kondi Cupimut peqataalluta. Ukiup tulliani 2017-imi pilersaarutaavoq upernaakkut Islandimi kateriinnissaq. Kisianni tassa talentholdeqarnerup siunertaraa ukiut tamaasa kateriittarnissaq. Angorusunnerullugu peqataatinneqartut pimoorussisumik assammik arsartartutut inooriaaseqalernissaat. Aammattaaq talentholdit angerlarsimaffigisaminni pimoorussillutik timersortarnissaat anguniarparput. Taannalu iluaqutigalugu illoqarfigisami klubbigineqartoq kivinneqarnissaa aamma angorusullutigut. Maani Nuummi malugisinnaavavut assut iluaqutaasoq. Talentholdillu pimoorussisut malugineqarluarsinnaapput. Massakkummi amerlanerit arsartartutut inooriaasertigoreersimavaat, assullu klubbiminni iluaqutigalugu. Soorunami apeqqutaalluarpoq Nuummi håndboldertartut illoqarfinni allanik amerlanerunerat. Taamatut ingerlalluarneq assorsuaq illoqarfinnut allanut anngukkusupparput. Kisianni soorunami apeqqutaalluinnarpoq timersoqatigiiffimmi ingerlatsitsisut qanoq innersut. Tassami taakkuummata timersortartunik kivitsisuusussat. Soorunami kissaatigeqaara talentholdit sungiusarlutik maaneereerunik sungiusartarnertik pimoorukkumaaraat. Tassami ingerlalluarunik landsholdinut ilanngussinnaagamik. Uku talentholdit eqqaallatsiakkatik aamma neriunaateqartuartutut inuusukkaluaqalutik inersimasunut taamatut akiuulluarsinnaannguarsimasut, siunissamimita qanoq takusalissaginnarsigivat? Neriuppugut tassa nunani allani unammisartuni ingerlalluarlutik, timersuutiminnut aallulluarlutik. Tassa inuttut namminneq piumassuseqarneq taanna pingaarnerpaagami, ilaa sungiusaasoq qanorluunniit naalakkertigigaluarpoq inuk piumanngikkunik anguneqarsinnaanngilaq, taamaattumik neriuppugut taakkua nivissat piumassuseqarlutik ingerlaannarumaartut. Aamma sinerissamik nalunngilara sinerissamik peqartoq allanik. Taakku aamma nammineerlutik piumassutsiminnik takutitsilluarlutik malinnaajumaartut. Kattuffiup siunertaanut suna siunertaralugu taamatut ineriartortitsiniarsariva, soorlu suna angorusullugu siunissami? Tassa soorunami maannakkut inissisimanerput nunatta iluani qaffassarusupparput ingammik nunatta iluani assammik arsarneq. Unammisaqattaarnerit naligiinnerusut angorusuppagut arnani angutinilu. Taanna angorusuttorujussuuarput. Kisianni aamma nunani allani unammisartut eqqarsaatigissagutsigit qaffasinnerusumut, tassa imaappoq angorusukkaluarparput pinerit tamaasa nunarsuatsinni pissartanngorniunnermut peqataanissaq. Taanna angorusunnartorujussuuvoq. Massakkut soorlu landsholdit ingerlatatit tikeriarutsigit ukiuni tulliuttuni pisussat suuppat? Tassa landsholdit iluani uanga peqqaarpunga ukiut pingasunngoriartorput. Suliaqarsimavugut pingaarnerutillugu tassa pilerserteqqinnissaat nunanut allanut unammisartut. Kisianni ukiut tamaasa tassa pilersaarutinik sanasarpugut aammalu landsholdit iluamik ingerlanissaat taanna siunertaralugu. Maannakkut allannguilaarnikuuvugut tassa arsartut tikittarpakka uani sinerissamut. Sisimiunissimavunga aamma Ilulissat Aasiallu aamma tikissimavakka, taava GM-ilu aamma malernaaffiginikuullugit. Inissinnikuuarput decembarip qeqqani arsartut 35 bruttolandsholdinut taallugit, taakkua saqqummiunneqarumaarput. Tassa sungiusaanikkut GM-imi malernaanikkut aammalu maani Faxe Cupimi malernaanikkut piukkussunik isiginnaarpugut. Danmarkimut aallartussaavunga aamma novembarip naannginnerani arsartut Danmarkimi aamma sungiusaqatigiartulaarlugit. Taakku inuit 35 taasatit suli soorunami immaqa isertugaagallarput. Isertugaagallarput. Kisianni nutaartaqarpoq. Tassami soorlu maani takusagut Faxe Cup-eqataasut talentholdi aamma ilaatigut ataasiakkaaqarput piukkussat. Kisianni pingaaruteqarpoq siusippallaartumik pulasinnginnissaat. Aamma maannakkut inersimasooreersut taakkua soorunami malugisussaavaat aamma talentholdi takkutilersut aamma talenteqartoq. Taamaattumik aamma una oqariartuutigerusupparput arsartut unammisussaammata, landsholdit kinaluunniit landsholdiugaluarpata, qanorluunniit ateqaraluarpata, tamarmik tunniusimanikkut sungiusarnikkullu toqqagaasussaassapput. Taamaattumik taanna pingaartissimavarput saqqummiunnissaa klubbinut taavalu aamma arsartunut, unammisariaqarlutik sungiusarluartariaqarlutik. Taamaattumik aamma bruttolandsholdit 35-utippagut. Kisianni unammialerutta 16-inik naatortussaallugit. Kattuffimminngaanniit suliniutit ingerlatasi, soorlu naluneqanngilaq talentholdi taakku ingerlanneqarput massakkut. Immikkut siuarsaaffigineqarlutik. Soorlu ukiumut ataatsimik marlunnilluunniit isigissagaanni suut pilersaarutigivisiuk? Kattuffimmi pilersaarutit arlaqaraluarput, ukua talentholdinut massakkut taasartakkagut ukiumut aappassaa ingerlapparput. Taakkua ingerlajuassapput kisianni immaqa allanngortilaarlugit siunissami allatut ilusilersulaarlugit taakkua ingerlakkumaarpagut, ukua Kujataani Avannaanilu Qeqqanilu immaqa immikkoortilaarlugit naluarput. Kisianni allanngortilaarnissaa pilersaarutaavoq. Kisianni aamma pikkorissaanerit allat ingerlappagut, massakkut træneruddannelse, tassa sungiusaasut, qanoq taasarpaat, kursusiunngitsoq kisianni, qanoq oqassaagut, uddannelse ilinniartinneqarnerat, taanna ukiut pingasunik sivisussuseqartoq. Ukioq siulleq maannakkut ingerlapparput. Ukiut pingasut qaangiuppata taakkua sungiusaasut ilinniartinneqartut qaffasissorujussuarmut inissinnissaa naatsorsuutigaarput, immaqa Danmarkimiluunniit sungiusaasunngorsinnaasutut immaqa inissinneqarsinnaagunarput taamatut. Taanna ingerlajuassaaq, Tassanngaanniit aamma sungiusaaneq Europami qaffasinnerpaanut aamma ingerlaqqiffissatut aqqutissiuussaassaagami taamaattumik neriuutigaarput sungiusaasut qaffassarnerani aamma assammik arsarneq qaffakkumaartoq. Ukiut 15 qaangiupput 2001-imi peqataammata kingullermi. Neriuutigaarput aappaagu 17-imi anguniunnerit, tassani anguniunnermi pissartanngorniunnissamut 2018-imi angujumaaripput, 17-imi angujumaaripput peqataanissarput nunarsuatsinni pissartanngorniunnermi. Tassa imaappoq Puerto Ricomut anguniuteriarlutik, taava anguniutivinnertaanut Canadamut peqataajartornissaat, tassani angorusupparput arnat eqqarsaatigalugit, angutit inissereerput, taava tassa VM-imut peqataanissarput, peqataaqqinnissaarput neriuutigisorujussuuarput. Qaqugu-una sumullu unammigiarniartusi, maanna naggataatigut taanna tikulaartugutsigu? Pilersaarutigaarput maannakkumut februarip qeqqata missaani Islandimut piareersarnermik, piareersarnerup iluani, tassami landsholdip iluani unammiarnissarput. Tassanilu naatsorsuutigaara arsartut 14-15 nassarniarlugit taakkunanngaanniit 35-ninngaanniit. Martsinaalerpat Panamericansk mesterskabeqartussaagami junimi Canadami. Tassunga anguniunnertaqarami Puerto Ricomut anguniunneq taanna pisussaassaaq. Taamaasilluta tassa Islandimi tassunga piareersartussaassaagut. Kisianni toqqagaasut tassunga Islandimut ilaasut imaluunniit taakkunani 35 iluaniittut. Tassa taakkuupput piukkussat taakkununnga toqqagaasinnaasut unammersuarnermut. Uku tassami ukiut 25 peqataasimagavit Faxe Koppimi, immaqa makku massakkut arsaqataasut ilai mikisorsuususi malinnaaffigisimavatit. Massakkut soorlu isiginnaarlugit qanoq misigisimasarpit? Tassa eqqarsarnalaartarpoq ukiut taama sukkatigisumik ingerlasimanera. Mikisorsuusullu sungiusartarnikuusat massakkut arnani inersimasuni unammeqataasut arlaliugami. Nuannerpoq isigalugit taama ineriartorsimanera takuneqarsinnaavoq, siuariartorsimasut assut. Taakkua nuannertorujuuvoq. Pingaartinnikuugatsigu meeraanneraninngaanniit taakkua aallartiaarnissaat, sungiusaasorissaarnissaat, taavalu junior, yngling, seniorillu soorlu assigiiaannik systeminik ingerlataqartarnikuuvugut, qaffakkaangamik nalunngereertarpaat suut system qanoq ittut, saassussinermi angreb forsvarimilu aamma taakkua, imaattoq qanoq rygrademilereertartut taamaasillutik. Taavalu pingaartittarlutigu aamma taakkua takkuttuaannarnissaq. Aamma sungiusaasoqanngikkaluarluni inuttut nammineq piumassuseqaraanni angusaqarnerusinnaalluni. Taanna oqariartuutigisarparput. Qanorluunniit ikitsigigaluarussi, kisimiikkaluarussi, marluinnaagaluarussi sungiusarnermi. Nammineerlusi sungiusarusussuseqarussi, nukkassartarlusilu, nerisassat, sini, tamakku peqqinnartut tamaasa atorluarussigit siunissami oqariartuutit tamakku atortorujussuusarpagut, taava aamma malunnarpoq arlallit iisimagaat. Taava qujanartumik tassa kattuffimminngaanniit arnat landshold aallutilernikuugamik aamma talentholdinik taasartagaat inuusuttunnguit. Taakkua neriuuteqarnartorujussuupput. Oqaatigilaarsinnaavara aamma tassa Faxe Kondi Cup anguniagarinikuugamiuk landsholdeqalernissaq. Taava Faxe Kondi Cup aallartinneraninngaanniit ukiut qulit qaangiummata arnat VM-ernikuummata. Tassani takuneqarsinnaavoq qanoq iluaqutaatiginera. Tigusitsiniarutta, unammissitsiniarutta maani nunatsinni, qanoq akerassatta akissaat akisugisaramikku maanngarnissartik. Taanna tamanna unammillernartorujussuuvoq, taamaattumik neriukkaluarpugut aningaasaliisussanik immikkut nassaarsinnaassalluta. Talenthold U19-imi isertitsisuuvoq nummer 6, Niviaq Peter, isertitaasa ilimassaat. Aallartimmat arsartutut aaqqissuisutullu peqataajuaannarnikuuvoq, taava arsartutut unikkami annermut tassa aaqqissuisut ingerlaannarnikuuvoq. Maligassiuisoq 90-ikkunni, 80-ikkunni, 2000-imilu niviarsiaqqat arsartartut immaqa aperigaanni håndboldertartut. Angisuunngoruit kinatullu kakkatsigisunngussagit. Rita! Sukaruttoramiuna tassa kakkaruloornikoq. Nuannaartorineqarpoq, maligassiuilluarpoq, taamaattumik ullumi SAK-miut, GSS hold 1 aamma motionistit Rita annikikkaluamik naasunnguattunillu qutsavigerujussuarusupparput, taama piffissarujorujorujorujussuaq annertutigisumik atuiffigisarmasi uagullu isiginnaartullu. Ataqqiniartuupput piffissaq ersaattaaffiginiarsigit, nalunaaqutaq qiviarunnaarpaa piffissaqannginnerpa. Rita, qujanarujussuaq. Imaluunniit tupaqaaq aappisserpunga. Ilissi qujanaq tapersersuiarpassi.